Nā, ki kaupapa kē atu ināianei. Ko Ngāti Whātua Ōrākei he iwi kaha ki te whakangao i wā rātou pūtea ā-iwi hei whakarite rautaki e kounga ake ai te reo o te iwi. Ahakoa te whakaaro he tauhou rātou ki ngā mahi whakarauora reo, e ai ki te kaikōkiri i te kaupapa ki a Te Kura Taiaho Kapea, e tino rikarika ana te iwi ki te whai i tēnei ara. E haere ake nei ko te wāhanga o He Mumu Reo. We claim that Māori educational underachievement can be traced directly back to the decision to educate Māoris only in English. It is high time civilised multicultural attitudes took over from the ignorance born of white racism. E ora ai te reo, kōrerohia. Ia, kua tino pōhara te iwi, engari i tōku reanga, tērā ētahi o mātou kua haere ki te ako e whai nei i te reo. Ko te māhuri taniwha kua puta nei tōna rua ko Ngāti Whātua ki Ōrākei. E pono ana ki te whakatinana i taua rautaki, pēnei nei te pono e kīnakihia atu ana ki te huruhuru nui. Raua atu anō he pēnihini ki roto ki te mīhini kia kaha kē atu. E pai ai te hoki ki te kāinga, nā, ka hihiko ki te, ka toa ki te mahi ngā mahi a te tau e tū mai nei me ngā tau kei mua i te aroaro. Ko mātou te waka hou ki te moana, ko mātou te pōtiki o roto i te rūma, ā, nā, he tānga manawa tērā. Oh, ka pai, me mataara ki tērā. E tino ea mārika ana te haere mai ki tēnei hui e hoki nei ki te kāinga ko te ngākau e hihiko ana, ko ngā whakaaro e hihiri ana, e kī ana ngā kete i te rauemi whakaaro a mauria ki te poari. Ka tono kia kīnakingia mai. Na, ka kīnakingia ki te kotahi miriona ki te 5 tau. Ki te 5 tau, ka koa mātou. E taea ana e tēnei rōpū te noho rumaki. Na, whāngaitia ana kia mārohirohi, e taea ai e rātou, e te rōpū nei, otirā ngā tauira o roto i te rōpū nei, ngā pīkautanga. E kore te reo e ora mehemea e ora noa iho nei i Ōrākei. He nohinohi noa iho a Ōrākei i Tāmaki. Nō reira ko ngā āwhina, ngā ākīnga i te taha o te, o te kaunihera o ērā atu o ngā, ngā iwi o Tāmaki, ngā kura, ērā mea katoa, ngā mea e taea ana e Ōrākei te āwhina atu i, i te paritanga o te tai reo Māori ki runga o Tāmaki, ka pai. Iwa tau au i Waititi. Ēnei tau e rua nei kātahi au ka kite i te rangatahi o te kura e whakahīhī ana, whakahīhī ana i tō rātou, tō tātou reo, e whakahīhī ana i tō tātou Māoritanga, e kaha ana ki te kōrero Māori. Me whakamoe e au ngā āhuatanga e haere nei i roto o Ngāti Hāua, ki ēnei ātaahuatanga ko ki te au i te wharekura o Hoani Waititi, ā, nā ka whakaaro ai me pēhea te te whakauru ki roto i ngā mahi. Rapua he hoa e pono ana ki te reo. Nā, whakatupuhia he kāhui e pono ana ki te reo. Nā, tīmatanga pai tērā. Nāwai, nāwai, i taku mahara, Ka noa te kōrerotia o te reo i waenganui i taua kāhui ira, ka pā ki ētahi atu. I a tātou tētahi taonga nui whakaharahara. Hēnā koa, ko mātou hei āwhina i a koutou, ko koutou hei āwhina i a mātou, ko tātou ki te whakaora i tēnei taonga nui, nui whakaharahara. Āe, he pakeke ngā mahi nei, hoi nō kia toa tātou. Kia toa, nō tātou ngā whenua nei. Aotearoa. Koia tēnei ko te reo tōtika mō ēnei whenua. Te reo tika hei reo mō tātou. He mana kei roto, he mauri ora kei roto, ā, he, he nui te taonga, te hua kei roto, ā, kia kaha tātou, kia kaha tātou, kia kaha tātou.